Shalom ras mejuah-juah man kam kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kam ringan guna memulai kebaktin mingguta, Minggu 26 April 2020, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Kam Jahwe, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, tetap igejapken kami kekelengenndu nusur kempak kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, ate kami Tuhan memulai kebaktin minggu kami i bas wari enda, aminna gia kami la ras-ras pulung Tuhan i rumah pertotonNdu, tapi tek kami Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bapa, demi kami salu kataNdu, Tuhan, gelahna kataNdu e banci ipakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Endam toto kami Bapa, enggo sikap kami kerina ndehken kataNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda kita masuk Minggu 26 April, ntahna pe Minggu Misericordias Domini sesuai dengan tahun gerejawinta, ntahna pe Minggu Lias Ate Jahwe. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, bahan si seh man kita, ntahna pe bahan khotbahta ibuat i bas Roma bindu 3 ayat 1 seh 8, i jenda kari ibacaken kami, Roma 3 ayat 1 seh 8, bagenda kata Dibata. Adi bage, i bas kai nge lebihna kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe, perlebe, sebab man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiniteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun, aminna gia kerina manusia perguak, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana, tentu lang. Sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadiliNa doni enda. Umpamaken, lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka la ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si encikuraki aku, alu ngataken maka si enda me kuajarken, kalak enda la banci la iukum bagi patutna." Terjeng bagenda pengogen kata Dibatata. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man kita i bas wari si sendah emkapken Dibata setia i bas padanNa. Jadi, mejuah-juah ikataken kami man kam kerina, nande bapa, senina ras turang kekelengen kami, i bas minggu enda bagi si ikataken kami ndai, kita ngelakoken kebaktin i rumahta masing-masing, janahna pe i bas kita melakuken kebaktin mandiri i tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak, tentu sada kendelen ate kal tuhu-tuhu nandangi kegeluhenta. Sebabna kita la banci ras-ras pulung guna memuji ras mpabadiaken gelar Dibata i rumah pertotonNa. Aminna gia bage, man kam kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kam ringan, tetap kam ersemangat ukur, ersemangat hati, gelahna min tetap ngelakoken kebaktin minggu i tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak. Jadi, bapa nande senina ras turang, minggu enda kita bengket ku Minggu Misericordias Domini, ntahna pe sesuai aturen i bas tahun gerejawinta, Minggu Misericordias Domini enda emkapken sada minggu si ngataken uga lias ate Jahwe man manusia. Jadi, tema si seh man kita, ntahna pe man banta kerina emkapken Dibata setia i bas padanNa. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kegeluhenta, adi lit kalak, ntahna pe lit sekalak jelma si setia i bas paksa kai pe, aminna gia bulut ukurna, tapi tetap ia setia man Dibata, aminna gia perbulangenna la bagi ukurna, tapi ia tetap setia guna ngadep-ngadep perbulangenna e, tentuna lit sada dukungen, tentuna lit sada Erngena ate nandangi jelma si bage, tapi lit ka nge kebalikenna. Engkai maka bage nin kami? Adi lit kin jelma si la setia, lit kin jelma si la ia setia nandangi Dibata erkenca percuban ku tengah-tengah kegeluhenna, lit ia la setia nandangi perbulangenna ntah ndeharana, e maka usur reh muncul perkataan i bas jelma si nterem nari. Aku labo ateku ngena jelma si bage. Ia labo mehuli jelmana, sebabna la megenggeng, la setia. Mungkin e muncul i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, adi sinen, tentuna lit alat pengukur guna mengukur suhu tubuhta, si ikataken termometer ipakeken guna mengukur suhu tubuh. Adi anemometer guna ngukur suhu kecepatan angin. Adi bas kegeluhenta pe melala denga, melala denga. Misalken barometer ipake guna ngukur kelembapen, tapi e kerina guna ipakeken guna mendukung ku tengah-tengah kegeluhenta, guna membantu i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Gundari perpulungen si kelengi Tuhan, lit sada pertanyaan si isehken kami man kam kerina. I bas tengah-tengah kegeluhenta, banci nge siukur uga kin kesetiaan sekalak jelma? Banci kin siukur uga kin ketutusen sekalak jelma? Lit kin nge carana, uga carana? Jawapenna emkapken lit. Jadi, bapa nande turang ras senina, guna mengukur kesetiaan sekalak jelma, banci siidah, ntahna banci siukur arah kai kin si jadi alat ukur i bas kita ngenehen ia setia, ngenehen ia ertutus ate, sada ngenca si banci jadi alat ukur si ipakeken kita, emkapken kerna perbahanenna, kerna perbuatenna nina. Jadi, kesempurnaan ntahna pe kesetiaan si lit i bas manusia terbatas ras la sempurna. Jadi manusia, aminna gia ia dalam waktu ini setia kepada pasangan hidupnya, dalam suatu waktu yang lain dia bisa juga berpaling dari pasangan hidupnya. Jadi manusia tipikalna berubah-ubah, janah tergantung uga keadaan situasi si lit i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi, adi lit kenca perbeben, banci jelma ras setiana man Dibata, tapi lit kenca perbeben, banci ka jelma lanai setia ras lanai tek nandangi Dibata. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, uga kin nge i bas kegeluhenta, melala kin nge jelma si la setia, melala kin nge jelma si la banci setia guna ndalani kegeluhenna, melala. Engkai maka ikataken kami bage? Contohna, i tengah-tengah kegeluhenta, melala siidah i tengah-tengah jabu, melala kalak si la setia nandangi pasangan geluhna, melala kalak si la setia nandangi jabuna. Adi setia ia i bas pasangan geluhna, adi setia kam, bapa kami, nande kami, i tengah-tengah jabu, nandangi pasangan geluhndu si enggo ibereken Dibata, mungkin la lit perselingkuhan, la lit perceraian si terjadi. Tapi sinehen, mungkin i tengah-tengah kegeluhenta pe melala hal si bage terjadi. Jadi, engkai kin maka lit usur kelasetiaan i bas diri manusia? Sada ngenca faktor utama si menjadi lit kinilasetiaan i bas pusuh manusia, i bas ukur manusia, emkapken perbahan manusia enggo leben ndabuh ku dosa. Adi sinen, i bas manusia jatuh ke dalam dosa, uga kinilasetiaan Adam ras Hawa nandangi Dibata ilanggarna kai si iperentahken Dibata. Jadi bage ka me kegeluhenta. Kelasetiaan enda e me salah sada watak manusia si erdosa. Jadi, adi kam katakenndu, "Aku setia, aku la erdosa," nindu, tapi la kam setia pe i bas pasangan geluhndu, e kam kataken denga kalak erdosa nina. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, guna ngerana kita kerna kesetiaan Dibata, adi ngerana kita kerna kesetiaan si lit i bas Dibata, kesetiaan si lit i bas Dibata la pernah berubah, mbarenda nari gundari seh rasa lalap. Jadi kesetiaan si lit i bas Dibata e seri i bas kai paksa kegeluhen si nanamindu. Jadi i bas kai kin Dibata e setia? Jawapenna e mekapken, i bas Ia nehken kerina janji-janjiNa ras i bas padanNa si enggo ipadankenNa nandangi kerina manusia i bas Pustaka Si Badia, padan kegeluhen si enggo iberekenNa ku kam, ku aku, ku kita kerina. Jadi, i bas kai kin Dibata e setia nindu? I bas janjiNa man kegeluhenndu. Mungkin akapndu la setia Dibata nemani tengah-tengah kegeluhenndu. Mungkin akapndu la setia Dibata kune reh perbeben ku tengah-tengah kegeluhenndu. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata tetap setia. Dibata tetap ngengarak-ngarak ku tengah-tengah kegeluhenndu. Maka banci denga ilaluindu e kerina. Jadi man kam kerina perpulungen si kelengi Tuhan, adi kesetiaan Dibata e la pernah berubah, tapi kesetiaan si lit i bas manusia e berubah-ubah nina. Tupung kita jadi kalak si perdosa pe, Dibata nehken kesetiaanNa man kita. Arah kai kesetiaan si ibereken Dibata man kalak si perdosa e, man kalak si nggeluh i bas dosa e, emkapken melalui ntah pe erkelangken AnakNa si tonggal Jesus Kristus guna nebusi kita i kayu persilang, e me padan si ibereken Dibata man kita. Em kesetiaan si ibereken Dibata man kita. Jadi, arah ogenta pe ndai, i bas Bilangen bindu 14 ayat 17 seh 18, teridah maka Dibata tetap setia. Gia bangsa si ipilihNa, bangsa Israel si enggo pilih Dibata, ngelawan ras la setia bage pe mberontak man Dibata. Jungut-jungut ia man Dibata, tapi la ia setia man Dibata. I je nande bapa turang ras senina, Dibata tetap setia man ia. Engkai maka ikataken kami bage? PadanNa guna maba bangsa Israel ndarat i bas taneh perbudaken Mesir nari, dingen mereken taneh Kanaan, isehina dingen igenapina i bas padanNa. Jadi erkiteken kesetiaan si lit i bas Dibata, maka la kernep bangsa Israel, maka la bene bangsa Israel, ia tetap iadep-adep Dibata alu kesetian si lit i bas Dibata, janahna pe isehken Dibata padanNa, maka terkelin me bangsa Israel. Jadi, arah bahan khotbahta pe minggu enda, i bas Roma bindu 3 ayat 1 seh 8. Adi sinen surat enda itulisken Rasul Paulus man perpulungen i Roma, bage pe paksa gundari man kam, man kerina perpulungen Tuhan i japa pe ringan. I jenda i bas Roma 3 enda itekankenna, uga kin kesetiaan si lit i bas Dibata. Uga kin kesetiaan si lit i tengah-tengah kegeluhen Dibata. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, banci siidah, adi i bas padan si ndekah ntah pe Perjanjian Lama, bangsa Israel si ipilih Tuhan e, i bas padan si mbaru igelari sebagai kalak Jahudi. Adi sinen kegeluhen kalak Jahudi, perpulungen si kelengi Tuhan, ia nggeluh i bas undang-undang hukum Taurat, ia isunatken maka banci iselamatken, la ia tek nandangi Jesus Kristus. Tapi arah enda, arah Roma enda, itulisken Rasul Paulus, gelahna min kalak Jahudi e tek nandangi Jesus Kristus e sebagai penolong, sebagai juru selamat ku tengah-tengah kegeluhen manusia. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas Roma 3 ayat 1 seh 8 e, Dibata pe tetap nehken kesetianNa. Aminna gia bangsa Israel, ntah pe i bas padan si mbaru igelari kalak Jahudi e, nggeluh i bas undang-undangna, tapi arah e tetap ibereken Dibata serpang pula, tetap ibereken Dibata dalan guna kalak Jahudi nandai Dibata. E maka ibahan Dibata kalak si non Jahudi e guna jadi perantara si naruhken kalak si Jahudi e guna nandai Dibata. Jadi, aminna gia kalak Jahudi la setia, tapi Tuhan tetap setia, terkelin me ia, Dibata si mereken keterkelinan man ia. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinen lit denga i bas Roma 3 enda, lit denga kalak si la tek man Dibata. Jadi, umpamana, aminna gia kalak la tek ngenen Dibata, tapi Dibata tetap setia nehken padanNa. Makana enggo leben kerina manusia iberekenNa padan, enggo leben kerina manusia si la setia pe tetap ibereken Dibata kesetiaan ku tengah-tengah kegeluhen. Jadi, man kam pe, kam kerina perpulungen Tuhan, teman-teman kami Permata, dari bahan PA kita, dari bahan khotbah kita minggu enda, banci iajarken kita uga selaku permata. Aku, kam, kita kerina selaku permata, guna setia. La hanya setia i bas pasangan nggeluh-nggeluh, la hanya setia i bas kam ndalani pendahinndu, tapi tetap setia i bas kerina nimai, ntahna pe menanti janji-janji si enggo ibereken Dibata man bandu. Jadi, ula memberontak, tapi tetap setia dalani itu, karena semua yang dikasih Tuhan dalam hidupmu pada saat ini adalah sebuah proses, sebuah proses. Jadi, ketika kam menghadapi proses itu, tetaplah berekenndu kesetiaan. Gelahna ula min kam protes bage. Jadi gelah min kai si enggo ibereken Dibata kari ku tengah-tengah kegeluhenndu, kai si enggo ipadankenNa ku tengah-tengah kegeluhenndu, banci idatkenndu. Janahna pe arah e kam banci ndatken kemalemen ate. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, adi i bas kita melasken kata si setia, tentuna menukah kal. Engkai maka ikataken kami bage? Adi ikatakenndu, "Aku setia," nindu, i bas babahndu menukah, tapi i bas pusuhndu lang. Tapi i bas pusuh e banci nge labo seri ras babah. Bage jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, mungkin i bas ndalani perbeben pe melala kal contoh kinilasetiaan, melala kal contoh kita la banci ngasup nggeluh i bas kata Dibata, kunekenca reh perbeben e, kunekenca reh si la bagi ukur e. Mungkin kita lanai setia man Dibata, bagi si ikataken kami ndai. Adi reh kenca penakit e, tetap denga nge kam setia man Dibata ntah lang? E gundari koreksi dirindu masing-masing. Tetap nge kam setia reh kenca penakit? Tetap nge kam setia reh kenca si la bagi ukur? Enda ibereken waktu guna mengoreksi arah bahan khotbahta, ibereken waktu guna mengoreksi hati kita masing-masing. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, reh kenca penakit e, ku ja nge kam ernalem, man ise nge iendeskenndu? Setia nge kam man Dibata, ntahna daramindu dibata-dibata si deban guna nampati ku tengah-tengah kegeluhenndu? Arah penakit si ibereken Dibata ku kam, labo ban la ate Dibata keleng nandangi kam, tapi arah e ate Dibata nuduhken uga kuasaNa i tengah-tengah kegeluhenndu. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas pandemi COVID-19 pe enda sesuai kal iakap kami ras bahan khotbahta Minggu 26 April enda. Engkai maka ikataken kami bage? Bagi si ikataken pemerintahta, kita min tetap di rumah, em salah sada tanda, ntahna pe salah sada bukti si banci si ituduhken, uga kita selaku kalak Kristen, uga kita selaku kalak si erkiniteken, banci kita setia i bas, banci kita menaati ntahna pe mematuhi peraturan si ibereken pemerintahta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, tetap kam semangat, janahna pe tetap Dibata si masu-masu ku tengah-tengah kegeluhenndu, i ja pa pe kam ringan, aminna gia kita la banci ras-ras pulung guna memuji ras mpebadiaken gelar Dibata, tapi tek kami, Dibata tetap si ngarak-ngarak ku tengah-tengah kegeluhenndu, janahna Dibata tetap si mbereken gegeh ku tengah-tengah kegeluhenndu. Bage pe, ula kam lupa jaga kerina kesehatenndu, man kam kerina perpulungen Tuhan, gelahna min dung kari pandemi COVID-19 enda, banci ka kita ras-ras pulung guna memuji ras mpebadiaken gelar Dibata. Amin. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto-ertoto kita. Isehken kami bujur Tuhan, arah kataNdu si enggo isehkenNdu man kami kerina. Kam tetap si masu-masu kami, gelahna pe min kami banci ngusih perbahanenNdu, kami banci nggeluh i bas kataNdu, gelahna min kami tetap setia i bas ndalani kerina kegeluhen kami, i bas kerina paksa si ibereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, banci kerina ilakoken kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan, nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, i ja pa pe ia ringan. Tuhan tetap si masu-masu kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungen Tuhan. Si masu-masu kesehatan, pendahin pencarinna Tuhan, Kam tetap si masu-masu. Aminna gia Tuhan paksa enda Sulit guna pencarian ekonomi kerina ngawan ni perpulungenndu erkiteken wabah virus si reh ku tengah-tengah negara kami, si reh ku tengah-tengah doni enda. Tapi tek kami, Tuhan, Kam si ncukupkenca kerina. Kam si mberekenca kai si iperluken kami, Bapa. Bapa si ni Surga, ertoto kami, Tuhan, nandangi kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, i ja pa pe kami ringan, Kam tetap si masu-masu kerina kesehaten kami, Bapa. Bapa si ni Surga, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Bage pe Tuhan, ertoto khusus kami, Tuhan, nandangi kai si terjadi i tengah-tengah doni enda, Bapa. Nandangi kai si terjadi i tengah-tengah negara kami enda, Tuhan. Kam tetap si masu-masu kerinana kai si terjadi e, Bapa. Kerina ilmuwan-ilmuwan si nangani kasus virus e pe, Bapa, Kam si mbereken pemeteh si rehna i bas Kam nari. Gelahna pe kerina virus e banci min ngadi, janahna pe banci idatken tambar, Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna senina turang kami si enggo kena virus pandemi COVID-19. Enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia. BerekenNdu kesabaren ku tengah-tengah kegeluhenna. Kam si mbereken kesembuhen ku tengah-tengah kegeluhenna, Bapa. Janahna pe Kam tetap si masu-masu kerina keluargana. Dokter, baik perawat ras kerina tim si ikut campur i bas proses pandemi COVID-19 enda, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, si nanganisa kerina, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Iendesken kami kerinana ku bas tanNdu, Bapa. Enda me toto kami, Tuhan, sebab reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.